13.5 vasakule rajale ja 16.8 paremale ja reaktsiooniajad miinusega vasakul rajal 0.058 ja paremal rajal lihtsalt 0.17. Lõppkiirused 163 ja 139, aga nii-öelda nagu võistlejatest rääkides on, et tegelikult Tallinna ja Haapsalu vahe ei ole ju nii suur, kui need oli kui meil oli hooaja esimene kiirendus võistlus Tartus Edra National, siis seal olid leedukad oma hullu bemmiga nii-öelda ja sellele käidi öösel Toomas Siduvet Leedust. Mingi 700 kiltse sinna ja 700 kiltse tagasi. See on juba uus tase täiesti, jah. Aga no, mis sa need kohal olid oldud, et võistlema peab? Tunnis